Salwa, kita bikin es krim ajaib cuma 1 menit, yuk, tanpa kulkas loh. Bahannya simple, cuma susu cair dalam plastik zipper kayak gini. Masukkan susu ke tumpukan es, lalu tabur garam yang banyak. Ini rahasianya. Kocok yang semangat sampai tangannya kerasa dingin banget. Wah, buka tutupnya. Lihat, Ca, susunya beneran udah jadi es krim. Tuh kan, 1 menit langsung jadi. Secara kimia, garam menurunkan titik beku es. Jadi esnya makin dingin buat membekukan susu secara instan. Selamat berbuka puasa. Cobain di rumah yuk.